Ажал зогсолтогүйгөөр үргэлжэлһөөр. Бэшүүрэй аймагай Шэбэртын дасанда үүдэн сүмэ барилгын ажал ябуулагдажал байна. Энэ түсэл нютагай һузагшад шэрээтэ Данзан лама Тугутовтай хамта үүсхээ. Үүдэн сүмэеэ барихадаа бидэн өөрынгөө нэрэһээ, манай бүлэ, Татьяна Батуевна, минии нүхэр, хуу бүтээгээл даа. Но тиибэшье һаа, манай урихада, манай хэлэхэдэ, бүхы зон баһал өөрынгөө шадахаараа хуу мүнгэ һомолһон. Тэрэшье хуу дууһан ороходоо, манай хуу дасандал хуу ороно ха юм даа. Онсо шухаг барилгада үндэһэ һууридань хүсэ шадал үгэдэг нангин шулуунууд болон буддын шажанай нангин шүтөөн мүргэлэй газарнуудһаа асарагдаһан зүйлнүүд оруулагдаа. «Жаргалай олон үүдэнүүд» гэһэн субарга тусхай барилгые шэмэглэхэ юм. Ламанарай тэмдэглэһээр, һүзэгтэн нэгэ газарта суглуулһан буддын шажанай нангин шүтөөнэй зүйлнүүдтэ мүргэжэ, өөртөө болон дүтынгөө зондо шэнэ арга боломжонуудые нээхэ онсо аргатай байха. Манай шаза талаан үнэхээр нээрээ үүдэн сүмэ хэрэгтэйшье болошоод байгаа хаяа. Иимэ бидэ хэрэг толгойдоо мүргөөд лэ ябадаг зон бидэшье мүнөө иимэ эди шэдитэй. Хаана байһан түүхэтэй Намнанай ламын ябадал манай иигээд газаамнай иигээд ерэшөөд байжа байха. Этигэхэ хатуу байна даа. Хатуу, харин гэхэдэ ажал бүтэжэ байна. Һайнаар бүтэжэ байна. Үүдэн сүмэ хадаа буддын шажанай бүхы удха шанартай газарнуудтай холбоо бэхижүүлхэ, түсэбүүдые бэелүүлгэдэ этигэл найдабаритай, дабтагдашагүй онсо шухаг барилга болоно. Намсалма Борбонова, Мэдэгма Цыренова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ, Бэшүүрэй аймагһаа. Буряад ТВ субагай хүдэлмэрилэгшэд хотын 29-дэхи гимназиин долоодохи ангиин һурагшадта сэтгүүлшэдэй ажалтай танилсуулгын мастер-класс үнгэргэбэ. Һурагшад контент зохёожо, тэрэнээ яажа дэлгэрүүлхэб, тэрэниие бүтээлгэдэ зохёомол оюун ухаа яажа хэрэглэхэб, видео буулгахаб гэжэ хөөрэлдөө. Гадна үшөө түүхэ хөөрэлгын шатануудтай танилсаа. Тэгээд журналистнуудшье ерээд, тэгээд Буряад ТВ-гээ ерээд, манай үхибүүдээр иимэ ажал хэхэдэтнай бидэ ехэ баяртай байнабди. Энэ зуугаад үхибүүдһээ, может, нэгэн хоёр журналист гараха даа, магадгүй гэжэ. Һурагшад өөртөө абаһан мэдэсэнүүдээ саашадаа яажа хэрэглэхэ тухай баяртайгаар хубаалдаба. Мүнөөдэр гоё байгаа, хайшан гээд харуулаа бэ, хайшан гээд снималха видео. «Сайн» гэһэн залуушуулай хуралдаанда грант бэелүүлгын хэмжээндэ угсаатанай медиа һургуулиин мастер-классууд үнгэргэгдэжэ байна гэжэ һануулнабди. Даша Шархунаев, Туяна Шултунова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряад драмын театрта Денис Фонвизинай суута зохёолоор табигдаһан «Недоросль» гэһэн 18-дахи зуун жэлэй шог ёгто зүжэг түрүүшынхиеэ харагшадта дурадхагдахань. Энэ зүжэгтэ би госпожа Простакова. Намда ехэ гайхалтай байгаа, түрүүшынхиеэ энэ распределение ролей болоходонь, намда энэ дүрэ хэхэш гэжэ хэлэхэдэнь гайхааб үнэн зүрхэнһөө. Недоросль гэжэ хэн бэ гэхэдэ, ёһотой болбосорол, хүмүүжэлгүй, эрдэм шудалха хүсэлгүй залуу хүн. Энэ зүжэг соо гол дүрэнүүдэй хоорондохи зүрилдөөн эршэдэжэ, саашадаа улам һонирхол ехэтэй болохо. Мүнөө сагтамнай Митрофан гэжэ персонаж үзэлөө ехэ. Мүнөө энэ хүнүүдтэмнай, тиигээд лэ мүнөө залуу хүнүүдэмнай хараад, гэнтэ тархи соогоо яахан бодохо юм даа, юун, иимэ муухайгаар байнабди, баринабди гэжэ, тиигээд лэ энэ глупый человек муухай гэжэ һанахыень лэ табинабди даа мандаа. Буряад театр октябриин 17, 18 үдэрнүүдтэ Фонвизинай шог ёгто уран зохёолой дүүрэн гүнзэгые дахин сэгнэхыетнай урина. Тус зүжэг ород хэлэн дээрэ харуулагдаха, тэрэ буряад хэлэн дээрэ зэргэ оршуулгатай байха. Даша Шархунаев, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.